psyché. Petit homme, psyché mélancolique, dors. Lys d'aurore surgit des heures ténébreuses. Tes bras souples et frais, tes lèvres heureuses ont rajeuni mon cœur et réjoui mon corps. Et tu m'as cru, petite âme blanche et farouche, tel que ton désir vierge encore me voulait. Pendant tes longs baisers de miel pur et de lait, tant que l'ombre a menti comme mentait ma bouche, nulle parole et nulle étreinte et nul baiser, dont trille la douleur secrète du cilice. Mais éveillé avec l'aube révélatrice, tu frémissais, si je suis fragile, à te briser. Si le jour des sillons, ta paupière sereine, au lieu du doux vainqueur que rêvait ton émoi, te décelait mes poings crispés, même vers toi, et mes yeux y perdus de colère et de haine. Car je te hais de tout mon amour, psyché, pour les jours à venir, les futures heures, et les perfides flots de larmes et de leurs qui jailliront un jour de ton être caché. Mais avant que la nuit divine m'abandonne, avec le dur métal des gouffres sidéraux, je forgerai le masque amoureux d'un héros, rieur comme l'avril, grave comme l'automne. Mort vivant sur les lèvres mortes d'un vivant, le masque couvrira ma face convulsée. Et maintenant que l'aube éclate, oh, fiancé, chez qui la femme, hélas, va survivre à l'enfant. Éveille-toi, rouvre ta bouche qui s'étue. Tu n'entendras de moi que paroles d'orgueil. Et je m'adresse sous les morsures du deuil. L'or et d'or est pareil à ma propre statue. Des jours et puis des jours enfuis. Je me souviens de cette joie ainsi que de quelque étrangère. Et c'est une fille, rien encore, que j'exagère, de tout le deuil enclos dans les plaisirs anciens. Mais nos baisers furent les fruits des aspirines, dont nous avons mâché la cendre, seulement la cendre. Des vergers solitaires et charmants n'a pas calmé la soif de nos lèvres arides. D'autres sont revenus semblables à des dieux, de l'île où par orgueil nous nous aventurâmes. Les guirlandes d'amour alourdissaient leur âme, et la galère en fleurs émerveillait les yeux. Je ne jalouse pas leurs fanfares de gloire, ni les pavois, ni les étendards éployés, dont l'ombre rouge flotte auprès des boucliers. Leur songe était moins beau que notre ivresse noire. Et j'erre en ce jardin fouetté du vent brutal, plus fier que les héros soirs d'apothéose, tandis qu'autour de moi les nostalgiques roses s'effeuillent vainement vers l'Orient natal. La dérive au cours des heures, et j'en entends plus quand tu ris ou tu pleures, mais je viendrai vers toi quand tu m'appelleras. À la dérive, des palais au bord des fleuves, d'impérieuses voix m'invitent dans la nuit, et par les aubes, mais qu'importe, l'eau s'enfuit, et je ferme mes yeux aux chevelures veuves. Je sais, l'hôtellerie est pleine de buveurs, au mur, il y a l'ambrusque et la rose trémière, et les raisins gonflés d'aurore et de lumière versent les vieux soleils dans les cerveaux rêveurs. Les sveltes paladins, les joueuses de lyre, et les masques d'amour glissent dans le soir, et la terrasse est vide où je pourrai m'asseoir. Je n'aborderai pas le perron de porphyre, ni le rein en manteau de pourpre et d'argent clair,
de tendra sur le seuil ses lèvres vers ma bouche. Voile noir, carène noire, ombre farouche, la nef s'en gouverna et s'en va jusqu'à la mer. Et je m'endormirai parmi les vagues vertes, parmi les mornes flots sans bornes, à moins qu'un soir, sur une rive heureuse, au sommet de la tour, dominant la vallée et les terres désertes, tu ne paraisses dans ta robe de soleil, et tu ne m'offres en un geste qui pardonne tes cheveux éployés plus riches que l'automne, et les baisers anciens plus doux que le sommeil. Je ne sais plus dans quel chemin, ni sous quel cieux. La reine de mon cœur, la reine de mes yeux, la souveraine de mes larmes ignorées, qui tord ses cheveux l'or fauve des vesprées, passe sans un regard vers mon front en exil, comme un soleil d'hiver oublié de l'avril. Hélas, les lys sont morts, les roses sont fanées, l'impitoyable deuil défleurit les années. Elle ne connaît plus les choses d'autrefois. Son oreille infidèle a désappris ma voix. Ma voix tremblante et les paroles murmurées. Et le frissonnement des étreintes sacrées. Et maintenant, je veux en vain m'étourdir les jours et le passé divin. Ma lèvre, qu'elle fut délicate naguère, et chaude d'une bouche et de baisers vulgaires, et j'ai bu pour marcher dans l'ombre de la mort le vin des matelots et des hommes du port. Mais cette ivresse triste, ô reine, je t'implore, reviens, fais resplendir la gloire de l'aurore, jette sur les bois nus un manteau de printemps et pars les sentiers des roses que j'attends. Sois bienveillante, ou si les beaux jardins des rêves sont clos pour jamais, sois. Les heures sont brèves, où je vivrai dans la lumière et dans le bruit, et je descendrai seul les marches de la nuit. Quelle cruauté des implacables dieux, si loin des jours royaux et pavoisés de joie, un soleil tel que les anciens soleils flamboient, et tes cheveux en fleurs épouvantent mes yeux. Parmi le deuil, hélas, et les ombres tombales, que me veux-tu, sourire impérieux encore, qui fait se réveiller avec un sursaut d'or, le prestige menteur des aubes triomphales? Ouais. Tes lèvres m'étaient douces près de la mer, et sur la fauve grève où dormaient les carènes, gonflaient d'un chant si pur les conques des sirènes, que des oiseaux nageaient autour de toi dans l'air, et que le souvenir des ailes éployées palpite en mes regards éblouis. Vos rayons éteints, voile disparue d'aigle et d'alcyon, voix morte désormais sur des lèvres souillées, voix morte. Pour moi seule vivante, je voudrais de plus l'entendre que la terre devint noire, et que la nuit sereine engloutit la mémoire de ta beauté semblable aux roses des forêts. Mais l'ombre décevante de ton corps hanté par les dieux importuns qui défendent l'oubli, et la poignante fleur au calice pâli sollicite toujours ma bouche ensanglantée.
masse d'ombre. Puis viens à toi. La nuit m'emporte. Poussière évanouie au pli blanc d'un linceul. Par la vierge oubliée que la jeune or seule. D'une fleur morte, hélas. Moins que ta grâce est morte. Puis viens à toi qui dors au fond des siècles lourds. Et dont le pur tombeau fait les lèvres fidèles. Je n'ai pas entendu les mots qui naissent d'elle. Écouter la douceur de tes tristes amours. Mais je pleure ton corps et son charme équivoque. Et le baiser trop lent qui l'aurait effleuré. Cher de jadis, désir dont je me suis leurré. Parce que même appel de buxin nous évoque. Vers les mêmes cyprès noirs et silencieux. Vain appel, vain ombre immenteuse fanfare. Jamais je ne clouerai de mes lèvres avares. Tes yeux désenchantés qui connurent les dieux. Sommeil loin de moi près de la mer antique, sous un ciel insulté par de confuses voix, où la vague qui chante encore comme autrefois, entre chaque climat du port aromatique. Toujours l'âpre soleil et la foule et l'embrun. Loin de moi, troubleront de poussière ignorée, et l'inutile fleur que je t'ai consacrée. Ne réjouira pas ta cendre d'un parfum. Viens respirer l'odeur des vignes et des fruits. Ce soir te sera doux comme tes longues nuits, Hymnis, enfin qui dort depuis 2000 années. Et par le souffle lent des cendres où je fuis, les roses du tombeau ne seront point fanées. Je te l'ai dit, enfant, ta mourante forêt. Elle se part encore malgré son mal secret. Tu te reconnaîtras sa noble agonie, vierge dont le front par les fiévreux se paraît. D'aurore royale attristée par la blâme en colis. L'automne et funéraire embaume les alliés. Hymnis, Hymnis, Hymnis. Tes cheveux déliés, libres du bandeau strict où tu les emprisonnes, ont frôlé des centales et des giroflées et se sont enivrés de cruages automnes. De plus calmes parfums, ce soir, te charmeront. Que ton corps sacré retourne sans affront de la forêt qui meurt aux ténèbres divines. Je veux entrelacer l'entour de ton front le tirse noir du lierre aux suprêmes glycines. Sur cette mer toujours déserte où nos yeux vins s'égaraient dans l'ennui des solitudes mornes. Le navire, aux clameurs des conques et des cornes, fleurit avec l'aurore éclatante. Et tu vins, apportant le parfum des terres étrangères, le reflet des soleils morts parmi tes cheveux, et pour lui cœur lassé, grave et dédaigneux, l'enchantement de quelques heures plus légères. Trop de désirs déchus, d'espoirs abusés, hante notre mémoire et sanglote en elle. Nous n'avons pas tendu vers ta chair fraternelle, nos lèvres de longtemps déprises des baisers. Mais les heures passées douces comme la soie, en vêtements tramés de soleil et de nuit, danseuse au collier d'or qui fulgure et s'enfuit, amante triste et grave en marche vers la joie. Et vous qui regardiez des astres abolis, visages inquiets ivres du vieux mensonge, aux faces de stupeur, d'extase et de songe, sur qui l'ombre clémente est tombée à longs plis. Puis la dernière, et ce fut toi-même, incliné, à la poupe et semant des roses dans le soir, afin que la galère et le sillage noir
s'illustra son corps d'une pourpre fanée, et que la sombre mer sourit à nos yeux vains.